Атӑл леш айккинчи поселоксенче пурӑнакансем больница, ача сачӗ кирлӗ теҫҫӗ. Влаҫ органӗсем вара халӑха пӗчӗк предприятисем уҫса ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Атӑл леш айккипе аталантармалли майсене республика тата Шупашкар пуҫлӑхӗсем вырӑнти халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Атӑл леш айккине аталантарма хула, республика сахал мар укҫа тӑкаклать. Кӑҫал ҫулсене юсанӑ, спорт лапамӗ тунӑ. Ҫакӑ йӑлтах кунти пурнӑҫа лайӑхлатма тивӗҫ. Поселоксем пурӑнакансемшӗн те, канакансемшӗн те меллӗрех халӗ. Апла пулин те ҫитменлӗхсем те пур-ха. Октябрьскинчи халӑха ытларах аптекӑпа больница ҫукки пӑшӑрхантарать. Сосновкӑра нумаях пулмасть ҫӗнӗ вӑй лапамӗ хута кайнӑ. Анчах кунта ача сачӗ уҫмалла. Киввине иртнӗ ӗмӗрти 50-мӗш ҫулсенчех тунӑ. Лавккасенче пулнӑ май республикӑра туса кӑларнӑ продукци сахаллипе кӑмӑлсӑр юлчӗ Михаил Игнатьев. Апат-ҫимӗҫ ҫурри таран хамӑрӑн пулма тивӗҫ терӗ. Кунта вара 10% патнелле ҫеҫ. Атӑл леш айккинче ҫуллахи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ҫавӑнпа та пушар хӑрушсӑрлӑхӗ чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. 2010-мӗш ҫулхи инкек урӑх пулмалла мар. Ун чухне ҫунӑ лаптӑксене халӗ те хунавсем лартса пӗтермен-ха. Кӑҫал лартнисенчен пысӑк пайӗ вара типӗ ҫанталӑк пулнӑран чӗрӗлмеҫҫӗ. Паян Атӑл леш айккинче пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ Шупашкара ӗҫе ҫӳрет. Михаил Игнатьев Атӑл леш енне аталантарас ӗҫе патшалӑхӑн ҫеҫ мар, бизнесӑн та хӑйӗн тӳпине хывмаллине каларӗ. Ҫавӑнпа та паянхи куна вӑрмантан мӗн тума пулать, мӗнле изделисем, паянхи куна ҫынсем илекен изделисем, ҫав япаласене предпринимательсем урлӑ ӗҫсем йӗркелесе ярса, производствӑсем йӗркелесе ярса пирӗн рынока тӑратмалла. Мӗншӗн тесессӗн эпир паянхи куна Шупашкар хулине илетпӗр пулсассӑн хваттер нумай тӑватпӑр, ытти районсенче те нумай япаласем пирӗн илсе килнисем. Эпир ӑна хамӑр патӑрта тума пултаратпӑр пулсассӑн хамӑр патӑрта тумалла. Ӗҫ вырӑнсем ҫӗннисем пулаҫҫӗ, ӗҫ укҫи урӑхла шайра илме пултараҫҫӗ.